greatest trick the devil ever pulled was convincing the world he didn't exist.